Ku mi por a komprondé ku tabata trata ta probablemente un joyriding, na unda ku koleganan lo a bai su tras i na unda ku a na dado momento nan a logra para e outo, e persona kinan a kuminsá verzet ke men kontra polis, na unda un di nan lo a kibra su pia malamente. Nos por bisa te awoki informashon no ta bisa ofisialmente ke pero den outo lo mester por a haya bala. Dus di un arma di candela. Dus e caso ta bo investigacion, mane bo ta wak caba nan a bay ke auto caba pa sigui investiga. E colega a worde transporta pa hospital y asina nos ta bay wak tambe con ta sigui cu nele. Pero e tabata den un, mane bisa den un momento di joyride na unda tur hende a cuminsa bini, nan tabata e prome na e sitio na unda cu e co a sali mane e feiman na unda cu e colega ke kibra su pia. Pero mane cu nos tene entendi, e prome informenan ta cu lo mester a haya bala. Probablemente nan a haya e arma tambe den e auto.